Делан Элчано дийцина-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисул къудсехь АллахӀ Дала боху аьлла, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса дийцина долу, Бухари, Муслиман сахьихь чохь долу: «إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك». АллахӀ Дала диканаш, вонаш дӀаяздина, АллахӀ Дала омра дина-кх диканаш, вонаш ларде аьлла, дика хӀума дарца, дика Ӏамал яр тӀехь сутара хиларца, вон Ӏамалх лардаларца вай. Цул тӀаьхьа хӀора а билгалйина-кх АллахӀ Дала, дика Ӏамал йинчун хьал билгалдина-кх, вон Ӏамал йинчун хьал билгалдина-кх АллахӀ Дала. «فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة», боху АллахӀ Дала. Цхьа дика хӀума дан дагадеанарг мила валахь, цхьа дика Ӏамал ян дагадеанарг мила валахь, и Ӏамал яр ца хили-кх цунна, ницкъ ца кхечи-кх цунна, и ян лууш волуш, АллахӀ Дала и дика, и Ӏамал йина аьлла, дуьззина дика дӀа ма яздойта цунна. «وإن هم بها فعملها كتبها الله عنده عشر حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة». Цхьа дика Ӏамал ян ният хилларг мила валахь, цхьа дика дан, и Ӏамал йи-кх цо, АллахӀ Дала мел кӀезиг 10 дика дӀа ма яздойта цунна, 700 сов доккху цунна, иштта шена луучул баьӀнашкахь сов доху АллахӀ Дала цунна иза. «وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة». Иштта боху АллахӀ Дала, цхьа вон Ӏамал ян, цхьа вон хӀума дан дагадеанарг мила валахь, ца ди-кх цо иза, АллахӀах эхь хетта, АллахӀах кхера а велла, и Ӏамал ца йи-кх цо, АллахӀ Дала дуьззина дика дӀа ма яздойта цунна дика Ӏамал йина санна. «وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة». Нагахь санна цхьа вон Ӏамал ян дагадеанарг мила валахь, цхьа вон хӀума дан, и вон хӀума ди-кх цо, ша ма-дарра цхьа къа дӀаяздойта-кх цунна. Вай дика дича, мел кӀезиг 10 дика сов доккху вайна, баьӀнашкахь сов доху цо вайна шена луучул, амма вай цхьа вон Ӏамал йича, ша ма-дарра дӀаяздойта-кх вайна. Ма дика ву-кх и АллахӀ, ма къинхетаме ву-кх иза, ма дика ву и вайца.